ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 24ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 24ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯁꯣꯕꯨ ꯋꯥꯉꯝꯕꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯅ ꯊꯥꯡꯒꯂꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯗ ꯋꯥꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯏ꯫ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯉꯝꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯁ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯟꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯗꯒ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯝꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯋꯥꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯁꯥ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯉꯝꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯉꯝꯕꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯔꯤ, ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯅꯤꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯡꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯏ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯎ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯗ ꯀꯤꯒꯦꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤ꯫
Sanarembi hoigi imungda amuk sangba yanaba mahakna sinba poramni. Angang fataba lai fatabagi thawai thajillaga awa ana tahallaga mangonda amuk haichanaba haituna tangai fadana chiraba tanfam amada mangonda mayamna thajahanba mana thrabadi kanasu mapa machabu kanbinaba lairamloi asi haihanba mayangi mitengda masi yamna phaba asumba tauba oina khalanba uhanba asini mahaki pandam mapa machagi khudong thiraba matang adudadi laikagi miyamna numidang aduda chattuna mai mangi bu kaururi maiba mangi miyamangda afaba shaduna Sanarembi budi wakhal tanaba layengli adubu wangamba budi layeng labasu manadum hena fatanaba hawat kangkhatpa ngamdanaba famda taduna lainaba hotnarami Sanarembi gi mapa wakhal di tari adubu mai mangi gi haisingba fataba lawsingna asonbe isingda masa pumba adu pangta hannaba asini tapna tapna matai manau anibu hatokpa asini mahaki pandam Sanarembi su mapabu kanbibadagi nahan ngai thajaba mangluraba machin mapa anigi thajababu amuk hanjin hanba ngamlakli mahakna tauba thabakta pungsumek sumkhri hanagi matawgum haujikti layengnaba maya mangi nungtigi amuk lakpa tari khallubada maya mangi su aduki matik haraujarami ngasidi laikai miyam mamangda maya mangi mai pakli yamna haiba laitingi maramda khangba afaba maiba amani sonari mahaki wakhalda haujikti Sanarembi magi oiba fanglani asi haiduna khanjarami maiba mangi na laikai miyam tiliba adu tanaba khon kitang kalapna asumna hairei khuratada mama indon ine isa loina maktabiyu ngasi imung asida tariba awa anasing ase asum tu uhaina tamlambadagini adubu kaisu nungsa thiningai leite matamna adum tapna tapna pharakadabani singu magi nongdam yengba tari aigidi naribi isiga tadagasi ai maki hek iyamba amadi isemni khanjaribani aduna makhoiba phan bahaibasi aigi ithauni maiba mangi gi wa adu tabada mayam adu thamoi penjarami matamga thengchilakpaga mayam adusu mathang mathang mayumda hankhri maiba mangi su harau harauna mayumda hankhri satlamdaida maiba mangi na asumna hairammi ibema aibungo tada wangambasi tha amani di hawat kangkhatuna chatpa ngamkhiroi mayam chatnakhrabada Sanarembi machin mapa anisu mamaga mapaga chak pijari wangambasu sak chana chana hawat kangkhatpa ngamdaba aduda mitlu adu pirangni ihori macha anigi matau adu ubada hikna kappi Sanarembi su mapagi matau adu yengba ngamdraduna sakhum aduda amuk chenchin khraga hikna kaptuna laikri ahing tanglong laina thengjilaklaba matam oirakli mamaga mapaga su animak loinamak tumthakri mawpa nupa su tumthakri Sanarembi di kappada molang adu pirangna pungcho chotli kapkhai kaplaga kari wakaldagino khangdi madawni hipliba ka adomda tuminna changai aduga madawgi mompang makhada namsinduna thamkhraba lai oiraba tawdri adu lauthokli aduga tawdri adubu yengduna asumna machinda hairei he tawdri aina nangbu aigi idawmakni haina nungsina cheksina luna thamjabani adubu tawdri nangi hakandagi aibu pokpa palem panthawdi nahak thaki anabu oiduna saibi saitheng phangduna tawring tawrang thakta ona oba maisa langledo nangi wahaudagi ngasi aigi imung ase laikha tana singtharedo nangna ngasidi imung asigi mangtaknabagi masak oiredo aduna ngasi haiba numi asidagi nang yum asigi makhada lairanu nang yum asigi makhada laibada matik sadri nangna maram oiraga imung ase kangkhong chairi nangna maram oiraga aigi mingchat mayeng tahalli mayangi mityengda aibu lamket lam haibi oina su uhalli laikha tana singthabiri aduna ngasidi aina nangbu ahing asida loktak laije irol nungda langtharage ko taibang kanagi khutta nangna takiba thoklabadi hena awaba khudong tiningai oikiba tari aduna nang ngasidagi loktak irol nungla tenkhro maduna nangi asengma mafamni Sanarembi mitlu pirang adu adumak senthari
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯗꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯟꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯞ ꯊꯥꯡ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯊꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯈꯤꯕꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯨꯡꯀꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯨꯇꯛ ꯇꯥꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯒꯗꯤ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯛꯀꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯏꯪꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯃꯅꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯖꯕꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯊꯥ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯊꯗ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯅꯤ ngasi mana thorak liba numit asi I khuding lai khuding leiba tinja fattaba leisa fattaba sajibu thagi kongba laithung fatba sajibu laikhul tawkhiba kumsi kumja asigi tinja fattaba leisa fattaba yengkhibaga ikan kanadaba numit amani tinu laimu fattabana lairak konchang adu makhel langba matamni Sanarembi di adugumba adu khangludi loktak yoraga Taudri adu langthokhragi asitani mahakna khallaga lakhiba amambana pungku kupsan khraba akoyo mari adu amambana kuyom oikraba adudadi ngasai mahaki asauba adu loina mangkhre nupi macha ama oibagi sajatta tiri khoiri adu hanjalai kom aduda aduna tusinba adudagi setliba mafi marol adusu laikung ngakta tairi kauching harogi makholna asikpa ahing adugi mathoi hapli amamba aduda karaidano mahakna chatkadaba asi khallubada kokchawi karai makuttana tawdri adu pairi cheksinna pairi ngasigi numit asidadi laina mi sabasu tai thabangi matung innadi ngasigi ahing asida Sanarembi gi maraibak karomdanu Sanarembi ngasai waidi kiramdabani adubu hojikti kithi kirum tawba horakli Sanarembi amamba aduda tafum ama khangdri mamga mammi thasirakpa oibana pumam hekmam kibana anganba machet amatasu mahak uba fangkhidri aduna amamba marak aduda mahak karamna loktak khongpal tamne lakani asi khanbada awaba ama oiri masindasu asumna soli kaigino matam leiba khibikta aina kuthiriba awa ana tariba fataba thodokta thengnariba asi kayamuk yamna fatraba aigi mapokno amamba asida ayu matau karamna loktak kumduna tawdri asi hundok lugani mamga mammi aigi imisida karimata ukhidri ayu ima kukurai asiju astatlabra khangdi asuk yamna nabasibo minungsi machet amata fauba yaudeko nongdamba nangsi kanaro ai mafam asida asumna ningaidana leithokpadi ai yum hanbana faragani ai yum yongnaba chatlageda Sanarembi laikum itai taina
ngaihakti ko mapal aduda mahaksu phamduna leibani adubu hojikti mahak famlambadagi haugalai aduga amamba aduda koying yengi mayum taba lambida chatlagi haiduna chap lepli tawdri adusu chetna pairi matam asidani laptakna magi tung oirapna nupa amagi khonjelna loktak mapal lomdagi hai ngaida hayya ngaida noibani malim nagam noibadi tangkhang nupina noibani asi haiduna khonjel amada taraklami nungsikraba malang magi sohumda nungsiraba khonjel adu purai makha tana amuksu thotho lauba menglaba nupa amagi khonjelna mahau phaibo singdaga noibani nupi amana amuk nupa aduki awai akum oina hayya he asi haiduna khumai nupa aduna amuk phamna haurau nidaga noibani nupi aduna amuk awai akum oina hayya he adumna ichik hunba ahing aduki menglaba malangna purakpa nungsiraba khonjelna Sanarembi makhung adu thangduna mayum maikai pangna chatke haibasu ngamdri pukningga wakhalga aniga adu yasinna duna laikri amana amagi mapal tangduna Sanarembi masinda asumna solai khanagi nungsiraba khonjelno aina tariba asuk thenglaba ahinga sida nungsiraba menglaba khonjelna malang tanthanai haplamba adu amuk tokri taramba khonjel adu lepkri Sanarembi masinda amuk asumna solai aidi ngaoidana ahu aoba tana duna waiba kaw angawbudu ngaikri ahingse ayoramani ngasidi thawan misaksu kaya fajana ithok thokpasu udi kari langon matawno aina maron ama khanthaba haitabani Sanarembi nathwai hingnaba selo haibado yaoredo nangdi yom yongnaba chatlasi kanaroi mafam asida panthaduna laiba Sanarembi mayum lomda khongthang kap mari manga thangba horakli aduna thangba hek horakpaga laptakna asungma marak amada murum sonba wari sanabagum tarai athengba ahing aduda mioi khara hongnaduna narak mungsong adomda leiba sibon wari sanabagumna leipungumba amada kuntinladuna leibadawna phi amuba setpadawna mamai mamit adu loina khumchinbadawna masak masadi amata uba phangba natti mising adu karigumbada loktakta nga thumba lang kaiba marakta loktak tamna kumba yaugdabasu natti tariba makhol asi soidana loktakta lang kaiba lu thumba lakpa soidana oirini Sanarembi wakhalda asumna khalammi wakhal khara amasu sapharami mahak mathanda natti ngasai waidi yamna kirambani adubu hojikti minin koltabadagi khara fari amaromda ngasi mahakna kumlak iba lokta khongbal asi afafata khanta hauda sauningbagi mayaina makoigi hek manak adwaida oiramdri khara laptak tawba khongbal ama oiramli madusu mahakti sauningbana amamba aduda mathong marang khangdana lakpana mafam marangsu amata khangdri maisu amata yaudrabanina adugi sumatakta fibam aduda mahak amuksu mathanta yum yongnaba chatpasu kirap tawrai Sanarembi masinda asumna soli aibu makhoi yumda kamina khrasira karigumba makhoi mayam maraktagi amana yum kagadaba oirabadi yaudragasu haijarakeda yum yongnaba thilandaba yadi amamba ngakta oibana amuba oina mami oina amamba marak aduda leng oina chatpagumna tawri taibang mi oirabadi usan maira amatasu chamduna paigadabani adabu narak mungsung marak aduda chaktariba laifatabani Sanarembi di madusu khalludi mahaki haibabu icham chamna nungsitka sitpaga leiramliba makhoi adugi usan maira adusu soidana mutba oirini khalammi Sanarembi masada karimata nasungdana lai khundinariba mayam marak aduda changsinkhri leiramliba laifataba amubasing adu taibang mi lakpagi sabin phangbada manaton adu thangatuna manam suchuk namba horai
layamsing adu amaga yengnai amamba marak aduda taibong mi lai haiba masada khanglabada Sanarembi na amuba ahum adu lepa adu uri aduga asumna masakti uba nati mahaki wakhalda mangondagi sahi hanba ngakto oiramgani asi haibasidi mahak khanjai tasengbadi mahakna changliba matang adu lai fataba sing adu khundinaba loiba matang ni lai khundinaba loiduna saken sayenaba chagadabagi haugadaba matang ni prap Sanarembi adu lairuki matai oirapna saken famda leplari aduga Sanarembi na asumna hairei panthaugi lengmanabasu yaurumgani palemgi lengmanabasu yaurumgani amamba asida saksu amata unadre kari haina kaugadabano khangjadre nasagumbi aigi iteng amukta pangbiyo ahing tanglulaina thenglaba matam asida sauningibani haiduna lokta khongbal asida idhanta kumlakpani adubu laibak thibadagi tusinduna ikuju mai adusu pungmam mamkhri usan maira adusu mutkhri ikut makna pairakpani amamba asida yangdau lambisu lamhangnari aina yum tagadaba lairak konsang ado mafam marang amata khangdri namungumbi aigi awabasi ubiduna aibu amuktadi yum tana thinbiyo mongba iran yaida lehawa palem panthau anisu naduna lehawi aigi iteng ase amukta pangbiyo aidi moirang singlei lekai dikini lambisu khangdabana amamba asida ithanda satpasu kiri Sanarembi wa adu tabada lai fatabasing adu haraubana loiri mathawai asida lahorasi ngasigi ahing asina loidringaida asi hainaduna khalli makhoi sing asi laini khangallaroigi chaplepli mabu yum yongnaba thinbigi asi haiduna moithem tawraga lokta khongba lomda putharagi aduga lai fataba makhoigi chinjak oiragi asi khalli amuba ahum adu tingak yengnaraga Sanarembi da unsillaga adumak munni yengduna lairi lai fataba mayamsing adugi maraktagi khwaidigi wangang haiba taibang sajat lichat anibu irai laina mitau tamba laimu ama yaurammi laimu aduna asumna herei haima onthong abu tan chana khreda aisu moirang singlei lekai dagini hemam kunjogi mamau nupini moirang kaithelda ngayole aidi ado athengba asidani aisune in thaba lakpani adubu nungsitna kana sitpana aisu usan maira ado muthokri ado ibema aisu karadabani inedi toina amam athengda lokta kumbanina lera kongsang lambi loina makhangi aduna inenane nangbu yum yongnaba thinbiram lagi tawbatabu inegi ngarubakto loktak mapalda lehori adu matang hana lomina rukhisi adu oiragadi yum lomda pulapna kaba yare aisu yum kagi toramini Sanarembi na tanjanareda ine haina dum kauragi kari mingau kaugadobno khangdri inega thingnaba asidi tan yamna sanare laimu aduna lao adudi asom khongban asida aigi ngarubak ado amukta hana laurusi laimu aduna mang tharaga Sanarembi na tung induna chatkri Wari asiki kunmari suba saruk matang isda loisari wari asi pathokchaba matamda soikhi lankhiba yaorabasu mayam ngakpigani asigi iroinana wari asigi makhada kari karam thoaba Sanarembi bu laimu aduga thingnabadagi kari oikhiba amasung Sanarembi sikibra haibadu mathangi numitta mayam punna ngaiminarasi